และอดีตนักบินอวกาศนะคะองค์กรนาซาค่ะขอเสียงปรบมือต่อไปนะคะก็จะเป็นท่านวิทยากรร่วมของเรานะคะได้รับเกียรติมากนะคะเมื่อวานน้องๆไม่พี่ป้าก็พลาดโอกาสเหมือนกันนะคะท่านไปที่กองบิน5แล้วก็แอบหนีไปชมวิวกันนะคะท่านก็คือท่านอาจารย์นาวาเอกถากูลเกิดแก้วนะคะท่านผู้อำนวยการกองกิจการอวกาศศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการบินอวกาศกองทัพอากาศค่ะเดี๋ยวเราให้ท่านวิทยากรเตรียมตัวสักครู่นะคะเดี๋ยวพี่จะอธิบายก่อนนะคะได้อธิบายของน้องๆชุดแรกไปแล้วก็คือว่าเดี๋ยวท่านอาจารย์ดร.จอห์นนะคะท่านจะบรรยายเป็นภาษาก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ดร.จอห์น M.Grunsfeld ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ It's a pleasure to be here and I want to thank Dr. David for translating. How many of you understand English? Yeah, I understand you. ได้แล้วก็เก่ง So I want to tell you a story about space, about our universe, and about the Hubble Space Telescope. I am a NASA astronaut. NASA studies many different things in science. Who likes science? เลยไปข้างหน้าเลยครับนั่งกับพื้นได้ไหมน้องเขานั่ง หน้าเลยลูกเดินหน้าเลยลูกเดินหน้าเลยลูกเดินหน้าเลยลูกนั่งพื้นเลยนะแบบพิเศษนะลูก Very good. NASA science, we study the Earth, and this is a picture of the Earth taken from a NASA satellite, and it was not taken yesterday, but in March. And that's because the last few days, Thailand has been covered with clouds. Can you see Thailand? Oh yes, alright. My country, Thailand. So we study the Earth. Why do we study the Earth? Because it's the most important planet for us. We want to understand how is the Earth changing. The Earth is changing very rapidly now because of the activities of people. We want to understand that and be able to predict it. We also study the sun, and because all of life on Earth depends on the sun. And the physics of the sun, something that Dr. David studies, is very complicated. Even though the sun is very close to home, it's very difficult to understand. The science is very difficult. But we're making great progress in understanding how the sun works. Last week, we launched a satellite called the Parker Solar Probe. It's a spacecraft. It's going to go and touch the sun. It's going to go so close. Professor Parker was the professor for David. จ้าตัง He's a very famous scientist. อย่าลืมไม่ได้อะไร ตรงไปเลยลูกเดินตรงเลยลูกนั่งตรงช่องกลางเลยค่ะเดินเข้าไปช่องกลางช่องกลางเลยลูกช่องกลางเลยลูก We also study the planets in the spacecraft. This is a picture of Saturn, taken just a few days ago by the Hubble Space Telescope. And we study the whole universe. We study galaxies. This is a galaxy that has 100 billion suns in it, like our own sun. That's a lot of stars. So I thought I would show you. Anybody from Bangkok? Anybody live in Bangkok? No? Have you been to Bangkok? Well, this is what Bangkok looks like from space. This is the city, the river running through it, airport,
And the river puts out sediment into the ocean, and you can see that along the beach. But at night, it's very easy to see all of Thailand. Because at night, we don't turn our lights off. They stay on. And so you can see Bangkok, you can see where we are, about here, and all the way down to the end of Thailand. This is the Andaman Sea, the ocean, and this is the Gulf of Thailand. But there are many lights in the ocean and in the Gulf of Thailand. Why? And why are they green lights? So these are fishing boats, and they have the lights to try and attract the fish. So we're here to honor King Rama IV because he was very good at predicting the eclipse that occurred here 150 years ago. And this is a picture of the Earth and the Moon from 1 million miles away with a NASA spacecraft. You can see that each time the Moon goes by the Earth, it can create a shadow somewhere. And this side of the Moon is one that we can't see. It's the far side of the Moon. We always see the same side of the Moon. ยังไงคนนี้มีที่นั่งเหรอเดี๋ยวที่ของคนเนี้ย This is a picture from another NASA satellite that shows the Moon going by the Sun. And when this occurs, we have an eclipse. เก่งดูมุมต่างๆภาพนี้ If we were in space looking down at the Earth during an eclipse, this is what you would see. It doesn't cover the whole Earth, it just makes a spot in one place or in one region. And that then travels across the Earth as the Moon goes around the Earth. So that's what an eclipse looks like from space, looking down at the Earth. And so it was very challenging for King Rama IV to compute, using mathematics, the right time for when an eclipse would go over Thailand. And the size of the eclipse is about the size of Thailand. But he wanted to be right in the middle. Why do we study astronomy? Well, first of all, because it's fun and exciting. It really causes you to expand your mind and you learn lots of interesting things. Astronomy is trying to help us answer very fundamental questions. How are you doing, Dr. David? It's okay? Where did the universe come from? What was the beginning of the universe? How did it come to be the way we see today? Where did we come from? How did the chemical elements that we're made out of come to be? And that's an amazing story because the calcium in our bones, the iron in our blood, many of the chemicals that circulate through our body require that we have heavy elements. And those heavy elements were made inside of stars. And then the final question is, are we alone in the universe? So I've been to space 5 times, but I've never seen an alien. So what do you think? Do you think that life on Earth is the only life in the universe? How many people think that we are the only ones in the universe? Okay. Yes, I thought. Okay. How many of you think there must be life somewhere else? Come on. Who thinks there are aliens? Raise your hand if you think there are aliens. คิดว่ามีเอเลี่ยนไหม
Do we know? We don't know. So it's a real scientific question. Science has been able to help us make a story of the whole universe. And I won't go into all the details, but it starts with a big bang, and suddenly the universe was born. And then stars and galaxies were created, and now the universe is expanding. Galaxies are getting farther away from each other. And we can even tell the story of how one star, our sun, formed planets in the early solar system and how the Earth formed. We don't know how life formed. That's a big mystery, but we're working on it. How do we know these things? We built the Hubble Space Telescope. And the Hubble Space Telescope is orbiting the Earth far above us, 600 kilometers. It goes around the Earth once every 96 minutes. It was launched by the Space Shuttle in 1990. Its mirror is 2.4 meters across. It's about the size of a bus. Maybe you came here on a bus? Yes? And so maybe you arrived on the Hubble Space Telescope bus. And because we've been able to use the Space Shuttle to put new cameras on the Hubble, it's been going for almost 30 years making new discoveries. The Hubble was launched in space before you were born, and when the Hubble was launched, there were no smartphones, no cameras, digital cameras. It was before that time, and Hubble helped invent the people for engineers who built Hubble helped invent the digital camera. We did 5 missions to the Hubble Space Telescope to put brand new cameras in, and that's what allows it to make such amazing discoveries. So I want to tell you about the most recent mission to the Hubble Space Telescope that was in 2009. We had 7 people who went on the space shuttle. The commander, Scott Altman, is an aerospace engineer with the Navy. The pilot, Greg Johnson, also in the Navy. Megan MacArthur is an oceanographer by training. So she studied the oceans, and she was the operator for the Space Shuttle robotic arm, and you'll see that. Mike Massimino and Mike Good. Mike Good is an aerospace engineer. Mike Massimino is a mechanical engineer, and they were a spacewalking team. I was the Hubble commander, and Drew Foisto was my spacewalking partner. I'm an astrophysicist, astronomer, and Drew is a geologist. So it takes many different kinds of people to be able to fly a space shuttle mission. So if you want to be an astronaut, you can study almost any science or engineering. I'm going to show you a movie about the launch of the space shuttle. Hopefully the sound will work okay. We were on Space Shuttle Atlantis. We launched from Florida. This is the solid rocket motor. This is a liquid motor, liquid hydrogen and oxygen. Once we're on the launch pad, we get into the space shuttle about 2 hours before launch. We wave goodbye. We wear parachutes.
1.5 minutes, we go from the surface of the Earth to Earth orbit, traveling 24,000 kilometers per hour. Once we get to orbit, we had to try and capture the Hubble Space Telescope, which was also moving at 24,000 miles an hour. So for us, it appeared to move very slowly. Our pilot, Scott Altman, manually flew the space shuttle underneath the Hubble Space Telescope, so Megan MacArthur could reach out with the arm, the robot arm, and grab the Hubble. And she did a very good job. If she missed, there would be no more Hubble. So once we had grabbed the Hubble, then we could get ready to do a spacewalk. To do a spacewalk, we have to get dressed in our spacesuits. Outside the space shuttle, there is no air. So we have to wear a spacesuit so we can breathe. It also helps keep us warm and to keep us from freezing. All of our procedures on the space shuttle, we use an instruction booklet because you don't want to miss a step and make a mistake. So this is the instruction booklet. It's very thick, many steps. And this is Drew getting dressed. Here's a helmet. He's wearing special spacewalking pajamas that have liquid that flows through water to keep us cold. And you can see lots and lots of equipment. Spacesuit gloves and a helmet and pants. And eventually we got dressed and went into the airlock. That's the part that allows us to go outside. And you can see we have our helmets on, all of our tools. But Scott Altman doesn't have a spacesuit. And if we turn this handle, all the air will go outside. And he won't be able to breathe. So that would be bad. So we kicked him out, opened the hatch, and went outside. So this is me in my spacesuit, and I think you can see that I have a big smile because I love doing spacewalks. Outside, in a spacesuit, I was my own spaceship. I had oxygen and water and radios and power. I have all my tools, and all the tools have to be on wires, on tethers, so you don't lose them. If you let go of a tool, it would float away. So we keep a wire on all of the tools, a tether, so it doesn't float away. And the view, looking outside, is amazing. You can see here's the Earth reflected in my visor. We also have lights, because as we go around the Earth, every 96 minutes, half the time we're in the shadow of the Earth, and half the time we're in sunlight. This shows you how big the Hubble is compared to me. That's me. And in this particular picture, we're trying to take out the old digital camera so we can put in a new one. Now, these cameras are not handheld cameras. They're very big. You'll see. And unfortunately, the bolt that we had to turn to take out the old camera was stuck. Has that ever happened to you? Or maybe your mom or dad working on the car, that a bolt is stuck? So this was a big problem. So Drew put all of his strength and managed to make it turn, but we didn't know whether it turned or whether he broke it. So inside,
Mike Massimino had that instruction booklet I told you about, and it has two parts. It has the instructions for when things are going right, that's the skinny part, and the instructions for what to do when things go wrong, that's the big fat part. And so we used that instruction book to make sure we could get the old camera out. So that's the chief Hubble scientist, and he was very worried that we had broken the camera. So on the next spacewalking days, we did other repairs on the Hubble Space Telescope. And in space, there's no up or down. It all feels the same because everything floats. So we repaired the inside of the telescope. We put new batteries. These are not little batteries, but big batteries. They weigh many hundreds of kilograms. And of course, we have to carry a space laser gun in case we see aliens. Do you believe me? No. This is our power tool that we use to unscrew things or screw things in. And I'm sure you've seen battery-powered screwdrivers. This is just a very big one. This is the size of one of those digital cameras. They're very special instruments. And they're very heavy. Drew had to go to the gym every day for a year lifting weights to be strong enough. But of course in space, it floats. It has no weight. But it does have mass. And so he did have to be strong, so if it starts moving, he can stop it. Here's what it looks like to repair one of the instruments in space. The Hubble Space Telescope has doors that you can open. And there are handrails on the instruments so you can take them in and out. On this particular spacewalk, we also did a new kind of repair that had never been done in space before, which was to take circuit boards out of an instrument and put new circuit boards in. And this involved taking out many tiny screws. And to take out tiny screws, little teeny screws, you need a tiny screwdriver. And so that's my hand. This is from one of the cameras on my helmet. And I'm releasing the screws. Here's one of those power tools. And now I can take the cover off. And if you look closely, you can see the screws floating around. That's so we didn't lose them. Then I could pull the circuit card out. Allowing us to repair the instrument. Fortunately, the repair went very well, and we were able to then come inside. And here we are getting ready to come inside, and this is Mexico and the Baja Peninsula. And we move over the Earth about 8 kilometers every second. So here's our tools coming in. And then I'm coming in after a very successful spacewalk. And you can see I'm very happy because we didn't break anything. We did more spacewalks to repair other instruments, to install new cameras, and to put new insulation and new batteries in the telescope. And finally, with all of our work done, 5 spacewalks, we could put Hubble back on the robotic arm, let go of it, and watch it slowly float away. And eventually it became too small to see,
and then we could relax. So we had a meal together. This is where we eat on the space shuttle. I like to hang upside down like a bat. This is how you make a sandwich. So I want you tonight to try this at home. Put your bread in front of you, let go, grab a spoon, let go, and see if it does that. My son asked me to float a ball of water in space. So this is a ball of water, and I realized that a ball of water, a sphere, is a lens, a convex lens. And a convex lens will magnify and invert an image. Drew's nose is not this big. And then I asked Drew to get very, very close. And that allows you, like a magnifying glass, to see inside his eyeball. One of my favorite things to do in space is look out the window. And this is the coast of Africa. There are some islands here, the Verde Islands, and the wind is blowing this way. And it causes the clouds, as it goes around, to make these swirls. At night, it's great to look at the Earth. It's not dark. There are many city lights, and these are thunderstorms. And so maybe this is Thailand. It's also very exciting to see sunrises and sunsets. This is the Earth at night, and this thin line with the sun just coming up is only 100 kilometers thick. But we can only live and operate in the top 5 kilometers. Very thin atmosphere. So everything we put in the atmosphere, the thin atmosphere, we have to live with. So we need to be careful with planet Earth. We had some extra time to play. I call this feeding the fish. Those are M&Ms. This is orange juice. This is a ball of water. Now we also did physics experiments. This is the rotation of a solid object around various axes, conservation of angular momentum. We also had video games on board. This is the pilot, and he's playing the space shuttle video game. Of course, he's actually training to land, practicing. The next day, after practicing a lot, we got back into our spacesuits. Very tight fit. And we were going to California. We took off from Florida, but we landed in California, so the commander is playing California music. We burn our rocket engines until we're out of fuel, and we come into the atmosphere, and the bottom of the space shuttle hits the atmosphere and gets very hot, many thousands of degrees C. Eventually, we're just a glider. We can see California, we can see the runway. Here we're at around 3,000 meters, going 500 kilometers per hour. At 100 meters, we put the landing gear down, and we have one opportunity to land, otherwise we crash. Fortunately, our pilot was a very good pilot. We landed, we put out a parachute so that the nose doesn't hit so hard. And then we rolled to a stop on the runway. We went around the Earth 197 times.
We did 5 spacewalks, we grabbed the Hubble, we released the Hubble, and hopefully we repaired the instruments. But we didn't know whether we fixed the Hubble or broke the Hubble. Until they started taking pictures, we didn't know. Now with your digital camera or your smartphone, you take 3 pictures at the same time. Smile. So this camera took 3 pictures at exactly the same time. A red picture, a green picture, and a blue picture. The computer in the camera combined those 3 pictures into one to make a color picture. And all of yours do the same thing. Hubble takes pictures one at a time. First it takes a red picture through a filter, then a green picture, then a blue picture, and sometimes special colors like this one, which is the color of hydrogen atoms. It takes those 4 images, sends them to the ground, and then on a computer, we add them one on top of another to make the beautiful Hubble images. This is a spiral galaxy, very much like our Milky Way that we live in, and it contains about 50 billion stars. 50 billion stars, that's a big number. Hubble also can look at many different things. This is a cloud of gas and dust, and inside of this cloud, the gas is contracting and a baby star is born. And we know that because we see evidence outside that something is happening and we have figured out what it is. But wouldn't it be nice if we could see inside? The new camera that we installed can see inside. It's an infrared camera. So infrared light escapes the gas and dust. You can see the outline of the cloud, and in the middle is this baby star. And the baby star is spinning very rapidly. Material is coming out from it. And so we know that in this direction, like that, a new solar system is also being born, new planets. So this is how the Earth, our sun, the Earth, and all the other planets were formed. This is another. Do you know the constellation Orion? Maybe it's different in Thailand. Do you know that constellation? The night sky? Well, this is one of the bright lights that you see. Is actually this beautiful nebula. And inside, there are many stars, tens of thousands of stars being born. When a star is very old, it ends its life not quietly, but by blowing up. And when it does that, it creates these beautiful patterns. And it's this material that you are all made out of. Before the sun was born, nearby another star died and created the chemical elements that we're made out of. The Hubble Space Telescope also studies Pluto. This is a picture, of Mars. This is a picture of Mars. It also studies Pluto, but this is Mars. And you can see clouds. It has polar caps like Earth, more clouds. And this is the moon Phobos. And in several pictures you can see it orbiting. It actually comes around like this. Mars is very much like Earth, but smaller. And it's so small that it has not been able to keep a thick atmosphere. But we see evidence from the Mars Curiosity rover that Mars was once very wet. It had lakes and seas and snow-capped mountains and rivers. We also study the moons of Jupiter, and Europa is a moon of Jupiter that's a huge ice ball. It's kind of like a huge ice cream ball. But underneath the ice is an ocean with twice as much water as planet Earth. And some of that water is leaking out. And we may be able to fly through that water and see if there's life on Europa.
Beyond our solar system, we have discovered many planets, 4,000 planets around nearby stars. If you look up at the night sky, what we've learned is that almost every single star has a solar system around it. We're surrounded by planets. In our own Milky Way, our own galaxy, there are 200 billion stars. And so our estimate is that there are probably something like 40 billion planets like Earth in our galaxy, which again is a very big number. But we only know of one Earth so far. Some of us, the solar systems, this is our solar system. So this is where Mercury orbits our sun. This is where Venus orbits our sun. Here's the Earth. Here's Mars. And then Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune are much further out. And this green region is with our sun where liquid water can exist on the surface of the planet. So we call this the habitable zone. And we're right in the middle where we can have water, not just solid ice, continents, oceans. In other solar systems, some of them are much smaller, and they're around a very dim red star. But we have found planets that orbit in the place where liquid water would exist in that solar system. We found other stars like our sun, and so far only one planet that orbits in the habitable zone in this particular solar system. There are other planets, but they're further out. So it's very exciting that someday soon we may find a solar system that looks very much like ours. And then we can ask the question, is anybody home? So our next telescope is the James Webb Space Telescope. Do you know Star Trek? That's the movie. Music from Star Trek. So the James Webb Space Telescope is a very different telescope than Hubble. It's an open telescope, so it has no tube, and it has the characteristic that it sees infrared light instead of visible light. Visible light is what we see. And we're working very hard to make this get to orbit, maybe in 2020. You can see how fast people are working. Either that or they're very small people. Sometimes they stop to pose for a photograph. Maybe another photograph. But this telescope it's in its final preparation for launch, so hopefully it will launch in just 2 years. And this telescope will allow us to see back to the very beginning of the universe, the very first stars and galaxies. Also, it will be able to study the atmospheres of planets around nearby stars to see if we see any signs of interesting things like maybe life. And it will peer into the places where baby stars are being born. So I think this is the telescope that when you go into science and you become an astronomer, you'll be able to use. All of the data is on the internet. So you can propose observations, you can get the data, you can get your doctorate, and you can be a doctor professor. So I'm very excited about the possibility that someday in maybe the next 10 or 20 years, we'll find another planet that's like Earth. And then we'll know that we're not alone. So I just try and imagine that moment. So if you're interested in learning more about Hubble or NASA or the James Webb Space Telescope, you can go to hubblesite.org or worldwideweb.nasa.gov. And that's the Hubble story. And the Hubble is still working, so there's many discoveries still to be made. And if you have questions, I will answer them now.
pen and paper to write your questions down. กระดาษที่จะจดคำถามไหมครับ ถามได้เลยนะครับ ถามภาษาไทยก็ได้ครับ อยากรู้อะไรที่นอกเหนือมากกว่า ใคร ที่บรร ใคร ยาย มี นี้ก็ คำ ได้ ถามเขียนเลยนะคะถามเป็นภาษาไทยได้นะคะ ไม่ต้องกังวล หรือถามเปล่าๆก็ได้ครับ เขียนบนกระดาษก็ได้ จ้ะจ้ะ ชุดอวกาศน้ำหนักเท่าไหร่ล่ะครับ How heavy is the spacesuit? The spacesuit weighs around, do the calculation, but it's around 180 kilograms, 180 kilograms. ประมาณ180กิโลครับ But because you're in space, it's floating. แต่ไม่มีน้ำหนักในอวกาศก็ลอยอยู่อะไรนะ เวลาในอวกาศแตกต่างจากโลกไหมครับ Is time different in space than on Earth? This is a very interesting and important question. And เป็นคำถามที่น่าสนใจและสำคัญมากครับ it's a question of physics. คำถามทางฟิสิกส์ And the answer is time is different on the space shuttle than here on Earth. เวลาแตกต่างนาฬิกาเดินไม่เหมือนกันในอวกาศและบนโลกครับ And it's for two reasons. มีสองเหตุผล One of which is the space shuttle goes very fast, เหตุผลหนึ่งคือกระสวยอวกาศเคลื่อนที่เร็วมากครับ and as a result, time runs a little bit slower. ทำให้เวลาเดินช้าลงนิดหนึ่งตามสมรรถภาพพิเศษของไอน์สไตน์ครับ And this is called, maybe you said, this is called special relativity. The other reason is that อีกเหตุผลหนึ่งคือ because of something called general relativity, นอกจากสมรรถภาพพิเศษไอน์สไตน์ก็มีสมรรถภาพทั่วไปเรื่องโน้มถ่วงครับ that time runs a little bit slower in space the farther you are from Earth than on the surface of the Earth. So faster. เมื่อเราอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงทำให้นาฬิกาเดินช้าลงนิดหนึ่งก็บนโลกก็จะอันนี้จะทำให้นาฬิกาบนโลกช้าลงแต่ความเร็วของกระสวยอวกาศจะทำให้นาฬิกาช้าลงในอวกาศ So which one's more important? So near the Earth, the one that is because of your speed is more important. เรื่องอวกาศใกล้โลกก็เรื่องความเร็วสำคัญกว่าทำให้นาฬิกาในอวกาศช้าลง But it's a very, very small effect. For GPS satellites, it's a very important correction. Otherwise, GPS would not work. ใครใช้ GPS ในมือถือไหมครับเลยอันนี้สำคัญมากสำหรับ GPS แล้วถ้าไม่ได้ทำก็จะผิดพลาด 10 กิโลต่อวันครับมันก็เลยต้องคำนึงถึงไอน์สไตน์ด้วยในการใช้ GPS
around the world who would like to see women and men go to Mars. มีหลายคนทั่วโลกที่อยากเห็นผู้หญิงและผู้ชายไปที่ดาวอังคารครับ I am one of those persons. เขาเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นครับ Who here would like to go to Mars? ใครอยากไปดาวอังคารบ้างไหม Right now, the United States is the leader of space exploration. ณขณะนี้สหรัฐเป็นประเทศที่นำการสำรวจอวกาศครับ And for the current government, they want to go to the moon instead of Mars. แต่รัฐบาลปัจจุบันอยากจะไปดวงจันทร์แทนดาวอังคารครับ So I think it will be a while before all of you get to go to Mars. ก็อาจจะใช้เวลานานสักพักกว่าพวกคุณจะได้ไปดาวอังคารนะครับ But while the human space flight to Mars is pushed away, แต่ในขณะที่การสำรวจโดยมนุษย์ดูมันจะห่างไกลออกไป we have many scientific missions that are going to Mars. มียานหลายดวงที่ไปสำรวจทางวิทยาศาสตร์ Do you know the Curiosity rover? เคยได้ยินถึง rover ที่เคลื่อนที่บนดาวอังคารชื่อ Curiosity ไหมครับ It's on Mars now. It's a she, and it has a Twitter account. อ๋อ มี account ใน Twitter ด้วยครับ ในฐานะผู้หญิง เขาถือว่า rover หุ่นยนต์ตัวนี้เขียนมันก็เป็นผู้หญิงครับ And in 2 years, we will launch another rover very similar. ใน2 ปีก็จะมีหุ่นยนต์ใกล้เคียงกับดวงนั้นครับ ตัวนั้นครับ with better capability and science. ซึ่งจะมีความสามารถดีขึ้นและทำวิทยาศาสตร์ได้ดีขึ้นนะครับ อีกคำถามหนึ่ง another question so if you are sick in outside the earth and very sick that you have to go to a hospital and what do? First, very few people in space have gotten sick. อย่างหนึ่งคือไม่ค่อยมีคนที่ป่วยในอวกาศ Partly because we pay a lot of attention to our health. ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าก่อนที่จะส่งขึ้นไปเขาก็จะดูแลสุขภาพอย่างดีมากครับก่อนจะเป็นนักบินอวกาศเขาต้องฟิตมากครับไม่ต้องขึ้นไปเขาออกกำลังหลายชั่วโมงต่อวันนะครับ They said you had to be very fit to go to space and you exercise hours per day in space. If somebody does get sick, many of us are trained to be the doctor. แต่ถ้าว่ามีคนป่วยจริงมีหลายคนที่รับการฝึกหัดเพื่อทำหน้าที่เป็นหมอ So I'm trained to do diagnosis and prescribe medicine, to give shots, and to do minor surgery. เขาเองก็ได้รับการฝึกหัดเพื่อวินิจฉัยโรคเพื่อจ่ายยา So to diagnose, Yes. to give medicines, Okay. to give injections, and to do minor surgery. และเขาสามารถฉีดยาและทำศัลยกรรมเล็กน้อยได้ด้วยครับ Even if somebody breaks a leg, ถึงแม้ถึงขั้นที่ขาหัก I'm trained to fix. เขายังสามารถซ่อมได้ครับ If I have to do surgery in space, it would be the most scary thing. แต่ถ้าว่าต้องทำศัลยกรรมในอวกาศก็จะน่ากลัวจริงๆเขาบอกแบบน่ากลัว Not only for me, but for the patient. ไม่ใช่สำหรับเขาแต่สำหรับคนไข้ด้วยครับ So there's a question about when you take oxygen in the space, in what form do you take it up, and how much do you take? We take oxygen in space in pressurized tanks and very high pressure. เขาถือขึ้นไปในถังที่มีความดันสูงมากครับ 300 bar. 300 เท่าของความดัน
ปกติในบรรยากาศโลกครับ We take many tanks. แล้วเอาไปหลายถังครับ ชิ้นส่วนของยานอวกาศที่ถังนะครับเอาไปไหนครับเก็บไว้ที่ไหนครับ So when a spacecraft is broken, where do the parts go? If somebody on the space shuttle loses their fuel and it floats away, it will continue to orbit the Earth for some time, but eventually it will come back into the atmosphere and burn up. ถ้ามีเครื่องมือหลุดไปก็จะโคจรรอบโลกต่อไป แต่ในที่สุดวงโคจรก็จะเสื่อมแล้วก็จะเผาไหม้ในบรรยากาศโลก And some people have a profession of studying what happens to things in space. และบางคนมีอาชีพที่เขาศึกษาเต็มเวลาเพื่อศึกษาว่าเกิดอะไรขึ้นกับขยะในอวกาศครับ And this is very important because if the spacecraft breaks, it can make many pieces, and each of those pieces can do damage to other satellites. อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้ามียานอวกาศที่แตกเป็นหลายชิ้นแต่ละชิ้นส่วนสามารถทำลายกับเครื่องมืออื่นได้ขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง I'd like to add that นาวาอากาศเอกถากุลเป็นคนที่มีกล้องดูดาวพิเศษที่จะดูขยะในอวกาศหรือวัตถุที่ใกล้โลกจะขยายความไหมครับ ก็วัตถุส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่อาจารย์จอห์นบอกว่าพอเราทิ้งไปนะมันก็จะโคจรรอบโลกเนี่ยแต่ว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะดูดโลกลงมาช้าๆในที่สุดมันจะเสียดสีบรรยากาศตอนนี้ว่าวัสดุส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไฟติดไฟหลอมเหลวหรือไหม้ไฟอะไรไปมาแต่ว่าบางอย่างที่เช่นไทเทเนียมวัสดุที่ทำเครื่องบินเนี่ยทำยานวัสดุที่แบบทนทานอ่ะถังเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะหล่นลงมาแล้วมันอันตรายอย่างเช่นดาวเทียมสถานีอวกาศเทียนกลม1ตกเมื่อตอนเดือนต้นปีเคยได้ยินข่าวไหม So this is a very important subject. So if you want something important to do, talk to Kako. So here's the question. Are there many satellites? About how many? For NASA science, we have over 100 satellites. NASA มีเกิน100 ดวง But there are many more satellites for other countries, for communications. แต่มีหลายดวงสำหรับประเทศอื่นและการสื่อสารนะครับ So there are thousands of satellites. ก็มีเป็นพันดวงครับ Some of the satellites are only this big. บางตัวมีขนาดแค่นั้นครับโอเคมีคน they want to know when you go into space how long do you go 1 to 2 months There are two answers to how long we go in space. For me, I flew on the space shuttle, and my longest mission was 17 days. ก็มี2แบบหนึ่งคือเช่นเขาขึ้นไปในกระสวยอวกาศก็เลยขึ้นไป17 วันนะครับ For people who go to the International Space Station, it is 4 or 6 months. แต่สมัยนี้คนก็จะขึ้นไปที่สถานีอวกาศซึ่งอยู่เหนือโลกประมาณ it's about 600 kilometers the space station sorry สถานีอวกาศอยู่เหนือพื้นดินเพียง320 กิโลครับถ้าดูลูกโลกตรงนั้นมีใครรู้ไหมรัศมีโลกเท่าไหร่ครับคร่าวๆติ๊กต๊อกรู้ขนาดของโลกเราเองไหม 6,000 กว่ากิโลครับ 6,300 กว่าครับก็จินตนาการถ้าสถานีอวกาศอยู่เหนือพื้นโลกแค่300 กว่ากิโลก็เป็น1 ใน 20ของรัศมีโลกก็ยังอยู่ใกล้ๆกับโลกครับก็เมื่อคนขึ้นไปที่สถานีอวกาศเขาก็จะขึ้นไปทีละ 4 ถึง 6 เดือนนะครับ
question is, when you get home, how long do people at home think you have been in space? This may be another relatively question. When I get home, my family is very happy to see me, but not because of the 2 weeks in space, but because for 3 years before flight, there's very intense training, so they don't see me very much. Well, เมื่อเขากลับมาที่บ้านครอบครัวดีใจมากที่เจอตัวเขาแต่ไม่ใช่เพียงเพราะว่าขึ้นไปในอวกาศ7 วันและถ้าทำเรื่องสมรรถภาพคือเวลาที่คนรู้สึกบนโลกกับคนรู้สึกในอวกาศในทางนี้เดียวเองครับจะเป็นระดับไมโครเซคันด์ต่อวันอะไรแบบนั้นครับก็แค่ไม่รู้สึกแต่ที่ครอบครัวเขารู้สึกดีใจเป็นพิเศษที่ได้เจอหลังจากที่ขึ้นไปในอวกาศเป็นไม่ใช่แค่17 วันที่อยู่ในอวกาศแต่ก่อนหน้านั้นเขาฝึกหัดหนักประมาณ3 ปี So you were not at home much for those 3 years ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน3 ปีก่อนที่จะขึ้นไปครับ อยากรู้ว่าเคยแบบไปสำรวจหรือว่าเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์ไหมคะบ้างเคยอ่ะ So อันนี้หมายความว่าตัวเขาไปหรือว่ายานไป Oh, she's asking whether you have ever gone close to the sun and how did it feel? When you go outside of the space shuttle, first of all, the space shuttle orbits very close to the Earth. ก็อันดับแรกคือกระสวยอวกาศยังโคจรใกล้โลกครับอยู่เหนือโลกประมาณ600 กิโลรัศมี 6,000 ก็อยู่ประมาณนี้ครับยังอยู่ใกล้โลกไม่ได้เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ครับแต่ว่า But on the sunny side of the Earth, in the spacesuit, it's 200 degrees Celsius. So โลกก็จะมีด้านหนึ่งที่รับแสงอาทิตย์และอีกด้านหนึ่งที่ไม่รับแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับในแต่ละเวลาก็ถ้าคุณเป็นดวงอาทิตย์ด้านนี้ของโลกก็จะรับแสงอาทิตย์ด้านนี้ไม่รับเมื่อเขาบินมาด้านนี้เขาจะรู้สึกอุณหภูมิถึง200 องศาครับIn the shadow side, it's minus 200. แต่เมื่อเขาเข้าไปในเงาของโลกในด้านที่มืดก็จะเป็นลบ200 องศา So you can feel that in the spacesuit. But the spacesuit protects you. ก็นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ต้องมีชุดอวกาศเพื่อป้องกันจากอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากแต่เรื่องดวงอาทิตย์ Do you want to talk about exploring the sun with a spaceship? Not as a human being. Sure. So we launched the Parker Solar Probe, which has a special heat shield on the front to protect the cameras and instruments from the heat of the sun. ก็ดีใจที่พูดถึงดวงอาทิตย์เพราะว่านาซาเพิ่งส่งยานไปสำรวจดวงอาทิตย์ไม่ได้มีคนแต่ว่าเป็นยานครับแล้วก็จะเข้าใกล้ชื่อ Parker Solar Probe ตามอาจารย์ Parker ซึ่งเราทั้งคู่ได้เรียนกับเขาที่มหาวิทยาลัยชิคาโกแล้วเข้าใกล้ดวงอาทิตย์จะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ในปีข้างหน้าครับ And it's going to go very close to the sun into a region called the solar corona, which is the crown of the sun. แล้วจะเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์ในบริเวณที่เราเรียกว่า corona ของดวงอาทิตย์ corona แปลว่ามงกุฎบริเวณที่อยู่ล้อมรอบดวงอาทิตย์ And it's over 1 million degrees. ซึ่งมีอุณหภูมิเกิน1 ล้านองศาครับ And Dr. David studies how does it get so hot. เขาบอกว่าผมศึกษาว่าทำไมถึงร้อนขนาดนั้นนะ It's a big mystery. ยังเป็นเรื่องลึกลับอยู่ครับWhen you're in space, do your legs go numb? No. Right. But what does happen is here on Earth, it's very important that we have blood to our brain. แต่บนโลกมันเป็นเรื่องสำคัญที่สมองจะได้เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองครับ
And one of the ways our bodies keep blood in our brain is that our legs squeeze the blood to stay in the brain. แล้วกระบวนการสำคัญสำหรับมนุษย์บนโลกคือจะมีในขาก็จะมีกล้ามเนื้อที่บีบเลือดให้ขึ้นไปที่สมองครับ And when you go to space, your legs have no way to know to stop doing that. แต่เมื่อขึ้นไปในอวกาศขาเราไม่รู้ว่าควรจะหยุดทำแบบนั้นได้แล้วเพราะว่าไม่ได้มีน้ำหนักแล้วครับ For many people, when they get to space, their face becomes very puffy. หลายคนเมื่อขึ้นไปในอวกาศเพราะฉะนั้นก็จะมีกล้ามเนื้อยังบีบเลือดให้ขึ้นไปที่หัวอยู่และหน้าก็จะบวม Maybe they get a headache อาจจะหน้าแดงปวดหัว and congestion. แล้วก็มีจมูกตันนะครับ But fortunately, after 3 or 4 days, the body figures it out and has less fluid in the body. ก็มหัศจรรย์ว่าหลังจาก 4-5 วันร่างกายเหมือนกับเข้าใจได้แล้วว่าไม่ต้องบีบเลือดแบบนั้นครับแล้วก็จะดีขึ้นครับ พอเวลาเราอยู่บนอากาศค่ะของเสียที่ขับถ่ายออกมาจากร่างกายค่ะจะไปอยู่ที่ไหนอะคะ It's like how to use the bathroom. Have any of you been on an airplane? เคยขึ้นเครื่องบินไหม On the airplane, they have a very small room with a toilet. ในเครื่องบินก็จะมีห้องเล็กๆที่เป็นห้องน้ำ And on the space shuttle and space station, we also have a small room with a toilet. ก็เช่นกันในกระสวยอวกาศก็มีห้องเล็กๆที่เป็นห้องน้ำครับ But on the space shuttle, you have to make sure, on the toilet, space toilet, you have to make sure that you have a very good seal so nothing floats away. แต่ว่าที่แตกต่างคือในกระสวยอวกาศน้ำจะลอยใช่ไหมครับก็ต้องซีลดีๆไม่ให้น้ำลอยออกมา แล้วพอกลับลงมาจากอวกาศนี้ต้องพักรักษาตัวอะไรยังไงบ้างครับ When you come back down from space, do you have to rest or recover in any way? For the short space shuttle missions, when you come back, you feel very heavy and it's good to sleep. And for the first week or so, you have to be very careful so you don't get injured because of balance and strength. So เมื่อเขาขึ้นไปประมาณ 17 วันแล้วก็ลงมาใหม่เขาก็จะรู้สึกตัวว่าหนักแล้วก็ควรจะพักผ่อนเยอะและใน1 สัปดาห์ข้างหน้าก็ต้องระวังตัวเพราะว่าบางทีก็ยังเวียนหัวยังบาลานซ์ไม่ถูกอาจจะบาดเจ็บ For the 6-month missions on the space station, it takes several months of rehabilitation before you can do physical activity again. แต่สำหรับคนที่ขึ้นไป 4-6 เดือนที่สถานีอวกาศก็หนักกว่านั้นเมื่อลงมาก็ต้องอีกหลายเดือนกว่าจะปฏิบัติตัวปกติได้ครับ So what happens? For many people, they just have muscle atrophy from not using the muscles and their vestibular system, their balance is because the wrong gains. So I heard that this doesn't work. It fixes some of it, but you can't necessarily fix everything. And many people don't exercise. They find it boring. So ที่จริงเมื่อมนุษย์ขึ้นไปในอวกาศเขาควรจะออกกำลังหลายชั่วโมงต่อวันเพื่อให้กล้ามเนื้อไม่เสื่อมแต่บางคนไม่ได้ทำเท่าที่ควรบางคนก็ลักไก่แล้วอย่างไรถึงแม้ว่าออกกำลังตามที่ควรก็กล้ามเนื้อก็จะเสื่อมบ้างแล้วก็ระบบที่จะบาลานซ์ก็จะรู้สึกเวียนหัว So the most important thing in space is plenty of exercise and a good diet. สิ่งที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติตนในอวกาศที่จะออกกำลังกายเยอะมากแล้วก็กินอาหารถูกประเภท Maybe the same thing is true of Earth. ซึ่งก็จริงบนโลก
spacecraft comes back to Earth, has it ever gone to the wrong country? No. But At least not on purpose. right now, the space shuttle is designed to land on a runway. So กระสวยอวกาศที่เขาใช้ก็ต้องลงคล้ายกับเครื่องบินที่ต้องมี runway ถึงจะลงได้ครับ So in case of an emergency, we were trained to land at many different runways. เพราะฉะนั้นเรือฉุกเฉินเขาฝึกหัดที่จะลงในหลายที่ทั่วโลก runway สนามบินหลายที่ทั่วโลก For satellites that re-enter the atmosphere and burn out, we don't know where they will go for sure. แต่เมื่อดาวเทียมมีวงจรเสื่อมและก็เผาไหม้ในบรรยากาศเราไม่รู้ว่าจะชิ้นส่วนจะลงไปที่ไหนครับ And sometimes they do land in the wrong country. แต่บางครั้งก็ได้เข้าไปผิดประเทศจริง Pieces. ชิ้นส่วนต่างๆครับ Usually, satellites end up in the ocean. แต่ตามสถิติส่วนใหญ่ก็จะลงในทะเลเพราะว่าส่วนใหญ่บนผิวโลกก็เป็นทะเลใช่ไหมครับ And that's because most of the Earth is ocean. อยากถามว่าขณะที่ยานอวกาศหรือกระสวยอวกาศครับลงมาสู่โลกต้องเกิดการเสียดสีจากชั้นบรรยากาศจะมีอุณหภูมิสูงถึง 2,000 องศาอยากจะทราบว่าในกระสวยอวกาศจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ อ๋อ On the inside, it's the night before we land, we turn the air conditioning up all the way. ก่อนที่กระสวยอวกาศจะลงมาเขาก็จะเปิดแอร์เต็มที่คืนก่อนนะครับ So when we start to enter, the temperature inside is maybe 18 degrees C. ก็ขณะที่เริ่มลงไปในบรรยากาศด้านในเขาให้เป็นประมาณ 18 องศาเซลเซียส And on one of my missions when we landed, the temperature was และมีครั้งหนึ่งที่ลงไปและอุณหภูมิด้านในขึ้นไปถึง 37 องศา Unfortunately, on the 109th space shuttle mission, 107th space shuttle mission, the heat protection tiles actually was the big catch, but the heat protection heat shield failed, and the crew was lost. The space shuttle burned up. แต่มีเรื่องเศร้าว่าครั้งที่107ที่กระสวยอวกาศขึ้นไปในระหว่างที่ลงกลับมาก็มีปัญหากับกระเบื้องที่กั้นความร้อนและความร้อนเข้าไปข้างในแล้วก็ทุกคนเสียชีวิตครับ It was very sad. เรียนก็ถามครับกระสวยอวกาศนะครับใช้วัสดุใดเป็นตัวเคลือบให้อุณหภูมิเข้าไปข้างในครับที่บอกว่ากระเบื้องมันดีนะครับ So he's asking what is the composition of these tiles. There are three types of insulation. มีการกั้นความร้อน3ประเภทในกระสวยอวกาศด้านล่าง On the bottom are ceramic tiles. ด้านล่างใช้กระเบื้องซีรามิก On the nose and the wings, there is a carbon composite. ในจมูกของกระสวยอวกาศและที่ปีกก็ใช้ทับคาร์บอนประกอบครับ And then on the sides and the top of the wings is a ceramic cloth. และด้านข้างและด้านบนก็เป็นผ้าเซรามิกเพื่อแม่งความร้อน Ceramics are very good at high temperatures. เซรามิกตามที่เรารู้ในประสบการณ์ในชีวิตปกติก็กั้นความร้อนได้ดีครับ She's asking if the space shuttle goes to other celestial objects, does it have to avoid anything on the way or collide with them? The space shuttle
the highest the space shuttle can go is to the Hubble Space Telescope. so กระสวยอวกาศขึ้นได้ไม่สูงนะขึ้นได้ไม่กี่ร้อยกิโลจากพื้นโลกครับไม่เคยไปดาวดวงอื่นครับ When we send spacecraft to Jupiter or Saturn or beyond, we have to go through the asteroid belt. แต่เมื่อเราส่งยานที่ไม่มีมนุษย์แต่ส่งยานไปดาวพฤหัสหรือดาวอื่นที่อยู่ไกลก็ต้องผ่านแถบดาวเคราะห์น้อยครับซึ่งเสี่ยงครับ But even though we think there are a lot of asteroids, it is mostly empty space. แต่ถึงแม้ว่าเรารู้สึกเหมือนกับมีดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากในความเป็นจริงก็ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าเขาบอกว่าไม่เหมือนกับภาพยนตร์ Star Wars ที่เขาชอบเข้าไปใน asteroid belt แล้วมีเต็มไปหมดคือที่จริงถ้ามันหนาแน่นขนาดนั้นมันก็จะชนกันเองมันจะไม่เหลือครับจะไม่เหลือขนาดใหญ่ครับถ้าเราอยู่ในอวกาศนานระยะเวลาอย่างเงี้ยเราจะสูงขึ้นจริงหรือเปล่าครับ So when I was typing, I used the words from last time. So I used your words that you said we're taller in space. When you think about your spine, it's a series of vertebrae with soft discs between. So ในกระดูกสันหลังก็ประกอบด้วยกระดูกหลายชิ้นใช่ไหมครับเรียกว่า vertebrae ซึ่งมีหมอนอยู่ระหว่างกระดูกครับ And on Earth, with gravity pulling us down, all of those discs get compressed. So บนโลกเรามีน้ำหนักแล้วก็บีบอัดร่างกายของเราแล้วก็บีบอัดหมอนระหว่างกระดูก But in space, because everything floats, your back stretches out. แต่ในอวกาศเมื่อไร้น้ำหนักแล้วก็ลอยอยู่ก็ยืดตัวได้ครับหมอนพวกนี้ก็ขยายตัวได้ครับ And so in space, I was 3 or 4 centimeters tall. เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในอวกาศเขาสูงขึ้น 3-4 เซนครับ But of course, when I came back to Earth, I shrunk back down. แน่นอนเมื่อกลับมาโลกก็ย่อลงย่อกลับมาได้ Sit down. She asked whether sunlight appears the same from space as it does from Earth. One of the great things about our planet is that this very thin atmosphere absorbs some of the sunlight. เรื่องหนึ่งที่ดีมากในบ้านเราคือโลกที่มีบรรยากาศชั้นบางๆแต่ว่าดูกลืนแสงได้มากพอสมควร Especially ultraviolet light. โดยเฉพาะรังสี ultraviolet Otherwise, we would always be terribly sunburned. เพราะฉะนั้นเราจะมี sunburn ผิวไหม้ตลอดนะ When we're looking at the sun from space, it appears much brighter. เมื่ออยู่ในอวกาศดวงอาทิตย์ดูสว่างขึ้นเยอะ It appears to be whiter. และดูสีมันสีขาวมากขึ้น To look even near the sun is very painful. การมองแม้แต่มองใกล้ดวงอาทิตย์ก็เจ็บตามากเมื่ออยู่ในอวกาศ So we carry very dark sunglasses. ก็เราใช้แว่นกันแดดหนาๆครับ Okay, since we have sent spacecraft into space, have there been any mistakes from Gigi? We try and think of everything before we send something to space, a space shuttle or a satellite. But many times we learn new things or we make mistakes. ก็แน่นอนนาซาพยายามเต็มที่ที่จะคำนึงถึงทุกอย่างเตรียมการทุกอย่างก่อนที่จะส่งอะไรขึ้นไปในอวกาศแต่บางครั้งก็เรียนรู้ปรากฏการณ์ใหม่แล้วก็บางทีก็ผิดพลาด Most of the time for NASA, those mistakes are small and we can correct them.
ส่วนใหญ่สมานนาซาการผิดพลาดเล็กน้อยเราสามารถปรับแก้ได้ครับ But sometimes the mistakes cause the spacecraft to crash or disappear. แต่บางครั้งก็ทำให้ยานชนหรือหายไปครับ In 20 years ago, we sent a probe to Mars. 20 ปีที่แล้วก็ส่งยานดวงหนึ่งไปที่ดาวอังคาร And one of the computer programmers failed to change some measurement from feet to meters. แล้วก็ในสหรัฐเรามีปัญหาพิเศษว่าคนพื้นเมืองจะใช้หน่วยเป็นฟุตหรือนิ้วอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ของนาซาก็จะใช้เมตรแล้วมีคนหนึ่งที่คีย์โปรแกรมอยู่แล้วก็ลืมบริษัทที่สร้างจรวดเขาคิดเป็นหน่วยมันวิศวกรที่เป็นฟุตพาวส์อะไรแบบนั้นครับแต่เมื่อคนของนาซาเขียนโปรแกรมเขาลืมเปลี่ยนหน่วยมาเป็นเมตรSo the spacecraft flew right by Mars. ก็ยานก็ซิ่งผ่านดาวอังคารเลย Very expensive. แล้วเป็นความผิดพลาดที่แพงมาก So there's some statistic like some large fraction of Mars missions didn't successfully reach the orbit or ground, right? Overall, half of all Mars missions have failed. ก็โดยรวมของทุกประเทศประมาณครึ่งหนึ่งของยานที่ไปดาวอังคารผิดพลาดครับไม่สำเร็จ But for NASA, it's about 90% or successful. แต่ของ NASA เองประมาณ 90% สำเร็จที่ไปดาวอังคาร Many of the failures occurred when the rocket blew up or the spacecraft was lost right after launch. แต่โดยรวมบ่อยครั้งที่เกิดผิดพลาดในอวกาศก็เกิดจากจรวดระเบิดหรือทันทีที่ส่งขึ้นไปก็ผิดพลาดแล้วก็ลงมาใหม่ในบรรยากาศ The launch of a rocket is very dangerous. การที่ยิงจรวดก็เป็นสิ่งที่อันตรายมากครับ บนอวกาศจะนอนตอนไหนนะครับ We go around the Earth once every 96 minutes, which means we have a sunrise and a sunset every 96 minutes. So ยานของเขาไปรอบโลกทุก 96 นาทีเพราะฉะนั้นมีพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกทุก 96 นาทีครับตัวผมไม่ใช่ว่านอนตอนกลางคืนครับเพราะว่าจะนอนได้แค่ 48 นาที So when we go to sleep, we pull the shades over the windows, we put earplugs in, and we wear eye shades. So เมื่อเขาตั้งใจนอนก็จะปิดหน้าต่างแล้วก็ใส่แว่นกันแดดแล้วก็ใส่ปิดหูครับ I love to sleep in space. It's very relaxing. เขาชอบมากที่จะนอนหลับในอวกาศรู้สึกพักผ่อนผ่อนคลายได้ดีมาก I sleep much better in space than on Earth. หลับได้ดีกว่าเทียบกับโลก And we try and get 7 or 8 hours of sleep if possible. แล้วถ้าเป็นไปได้เขาพยายามหลับประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะ The last question ภารกิจอพอลโล11นะครับที่ว่ามีออสตอมเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกครับมี มีใครได้ยินไหม ตอนนี้รอยเท้านั้นยังคงอยู่หรือว่าสูญไปแล้วครับ So when people stepped on the moon are those footsteps still there? Are the footprints still there? Yes, the footprints are still on the moon, and they will be there for a very long time, but not forever. There's no atmosphere on the moon, so the footprints will stay. But the moon still gets hit by meteors, and eventually, maybe 100 million or 1 billion years from now, they will be erased. ก็คำตอบคือว่ารอยเท้ายังอยู่แต่จะไม่อยู่เวลาอันนั้นนะครับในที่สุดก็จะมีสิ่งที่รบกวนคือดวงจันทร์ไม่มีบรรยากาศแต่ว่ามีดาวตกเล็กน้อยขนาดเล็กๆที่จะมาชนก็
จะอยู่ได้เวลาจำกัดอาจจะแค่100 ล้านปี1,000 ล้านปีอะไรประมาณนั้น การสำคัญ